Iyâ, mayu, Cong, sè mangkat, yâ. Iyâ, mayu, Tul, kadâ. Iyâ, Kal, iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Laonan, yâ. Iyâ, mandhâr bârâs kabbhi. Iyâ, iyâ, amin, amin. Ter sukses, yâ, tarètan. Ya Allah. Padahal engko' lambâ' bi' Haikal rè ta' la kèng sapondhuk, yâ. Mungkin dâri ollèna lako usaha, Haikal bisa ngan rowa. Pas engko' yâ èngan rèya. Dâ' remma rè ta' yâ abâ'. Pola arèya tang ollè lambâ' sè tang lako ollè anu ustad ro. Huh, jhâ' bâdâ ustad sè ngajhâr. Yâ la ngantok sala. Pola jhâ' entara acabis bhâi tè ka tang ustad. Mon kèng abâ' terros ngan rèya. Bârâs bân, Kal? Èngghi. Abit, yâ? Èngghi, Kal. Sè katemmo nabi kakè. Roko', lo. Èngghi. Roko', Kal. Èngghi. Berapa tahun kok ta' ketemu, Kal? Èngghi, yâ. Sajhâ' ambu, yâ? Èngghi. Kèra bâdâ 5 taon. Kurang lebbina 7 taon, ka'dinto. Jhâu abit iyâ, ta, yâ? Èngghi. Anu, Satya, kegiatan kesehariannya kompon neng romana apa? Èngghi, alhamdulillah, èparèngè sukses sareng Allah Ta'ala, barokana ajunan ghuru ka'dinto. Sabbhân arèna ngèssè'è jam'iyah, abhânto masyarakat. Yâ, mon 7 taon nè la karena abit, yâ. Èngghi. Tapè ghân kakè rèya la bisa bermanfaat ke masyarakat. Èngghi. Termasuk, yâ, alhamdulillah. Yâ, mon enga' lambâ' kakè rèya, perjuanganna kakè pondhuk, Res. Cè' sanget rajâ. Èngghi. Yâ, mon dhâddhi alumni rè lakaran kodhu kèya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa, kana'? Ka'dinto Fatul, Ustad. Fatul. Èngghi. Mara, maso', maso', maso'. Èngghi. Ècapo' ojhân? Èngghi, ka'dinto ghân bârâ'. Lakaran satèya, anu, èngghi, jhân-ojhânan rè. Èngghi. Ya, alhamdulillah. Panèka sa lè nemmo sè ghâbây anu pajhâk. Èngghi. Bârâs lagi. Èngghi, alhamdulillah, sa. Padâ abit kakè, yâ? Èngghi. Temmon. Èngghi. Padâ bi' Haikal. Ghi' korang lebbina, insyaallah sami, Ustaz. Apa kesibukanna kakè satèya ketika la alumni rè? Ghi' kesibukanna bulâ nyarè èngon ka'dinto. Manca gitu? Bhunten ka'dinto. Alako apa? Ghi' manabi lum-sabellumma kanto kaulâ alako parantauan ka Malaysia, ghi' ka Sorbhâjâ lepas. Lah, satèya neng duduk è dimma? Ghi' manabi samangkèn è Madhurâ ka'dinto, mokka' toko. Toko? Èngghi. Nyaman jiyâ. Ta' osa ra-sara alako. Èngghi. Yâ, mon mokka' toko jâ' asli nyaman, Dul. Artèna kakè rowa andi' kalakowan dhibi'. Èngghi. Ta' alako ka orèng. Dhâddhi, ketika bâdâ acara neng pondhuk, bâdâ hol, bâdâ imtihan, artèna kebutuhan sè bâdâ è pondhuk rowa kakè bisa. Èngghi. Dhâddhi, ta' terbebani kalabân parèntana orèng. Nyaman, yâ. Yâ, kakè rowa bisa usaha memenuhi kebutuhan keluarga, yâ, kakè ketika parlo pondhuk, kakè rowa siap, artèna hadir ka pondhuk. Bagus, sih. Èngghi. Lanjutaghi. Keroko', keroko'. Kal. Èngghi. No, betul. Kopi nih, no. Èngghi. Yâ, aslin mon dhâddhi alumni rèya, mon nga' bâdâ acara Is'ad atau Murabatoh, arè hadir. Lebbi nga' hol. Meskipun la kakè la ta' andi' saongkosan la. Meskipun andi' saongkosan, hadir. Ghâbây abâ' asambhung kalabân ghuru. Yâ, mon pas nga' kakè ambu dhâddhi alumni selama 7 taon, pas ta' hadir sakalè. Yâ, ka ghuru pas jhâu, yâ, abâ' pas èlang ka ghuru. Mon pas ta' hadir sakalè. Dhâddhi usaha'aghi. Abâ' andi' niyat, conto nga' hol, dâ' budi rèya, pahadir, paniyat, pandi' niyat, hadir, acabis ka ghuru. Mon sapora ka ghuru. Pakatas, Cong, pakatas, Cong. Èngghi. Ta' aghâr, yâ? Bhunten, Kak. Oke. Ini ke atas gini. Ini. Ini, ini, ini. Mara, kakan, kakan. Sini, sini. Kakan, buka, buka. Buka. Sampèyan. Aèng, aèng, aèng. Aèng, aèng. Anu. Sèlèn, sèlèn, sèlèn. Tul, Tul. Anu, Tul. Sèlèn. Tujuan bi' parlon kakè dâ'enna' rè anu apa? Ghi ka'dinto bulâ aghâdhuwân tor-pamator ka'dinto. Mator apa? Ghi sabellunna bulâ nyo'ona sapora ka'dinto. Dâri? Ghi dhimèn bâkto mondhuk kassa' bulâ tako' aghâdhuwân kakalèrowan ka sampèyan ka'dinto. Dâri segi apa, jiyâ? Ghi sè cè' enga'an bulâ è Dâlem kellas ka'dinto, Ustad. Sampèyan pernah ghi' amojhi kalabân cè' sangetta ka'dinto ka bulâ. Pas bulâ atè kassa' aghâdhuwân rassa aromasa ka'dinto. Aromasa, aromasa dâ'remma, Ji? Ghi' aromasa sè cè' bisana dâri salaènna ka'dinto, Ustad. È bâkto? Ghi' è bâkto sampèyan molang ka'dinto, bulâ aromasa cè' pènter dâri salaèn. Ya, mon sèngko' dhibi' rèya, mon khusus ka tang red-morèd, arèya engko' la nyampora. Engko' ta' andi' rassa jhubâ' husnuzon ka tang morèd. Sabellunna kakè kabbhi asapora, engko' la nyapora kabbhi. Untuk kakè kabbhi rèya mandhâr dhâddhi morèd sè beruntung ketika la kalowar dâri pondhuk. Ya, karena dâ' iyâ, neng ketika abâ' rè mondhuk, masalah è dâlem atè rè, gejolak atè rè pagghun bâdâ. Salah satu morèd. Coma è dâlem hal abâ' rè ajhâr èlmo, khusus neng pondhuk, memang ujian palèng rajâ rè masalah atè. Ketika abâ' rè èberri' èlmo sareng Allah, kadhâng abâ' rèya aromasa cè' bisana. Sedangkan èlmo rè memang dâteng kalabân abâ' pangabhâktè ka ghuru. Dhâddhi, sapènter apapun engko' bi' kakè rè bâdâ è pondhuk, sènga' atè rè kodhu jâgâ. Husnudzon ka ghuru, husnudzon ka kèyaè, arè kodhu teptep jâgâ dâlem atè abâ'. Ya, can kètabbhâ kakè rowa, Cong. Bâkal kajhi ka'dinto, Ustad. Bânnè, bâkal kajhi ro ta' rèng ma' lètè' ka kandhâp. Arep kètabbhâ kakè ro can santrè lambâ'. Oke. Bânnè, ya, tan para ulama. Èlmo rèya ghâmpang èkaollè kalabân ajhâr. Tapè barokah sè èkaollèya arè kodhu kalabân khidmah ka ghuru. Lah, manfaat rèya sè terro èkaollèya arè kalabân atoro', ato'at. Lah, rèya koncèna orèng. Mon karo terro pènter, ghâmpang, cè' sè ghâmpang. Kakè mon la usaha ongghu, iyâ contona kalabân usaha ongghu, marasa abâ'na budhu, tapè rassa juwângnga kaangghuy pènter, bâdâ. Ya, sempataghi, pong-pong ghi' bâdâ dinna', yang Haikal, pong-pong ghi' ta' sibuk bi' onjhânganna, ta' iyâ kan? Ya, nga' Fatul, pong-pong ghi' ta' rèpot bi' bisnissa. Ya, karena mondhuk rèya ta' pas jamin dhâddhi ma' kaè kabbhi, kan. Ya, bâdâ sè dhâddhi tanè, bâdâ sè dhâddhi pembisnis, ya, nga' Fatul. Ya, bâdâ sè dhâddhi ma' kaè, takdir dhâddhi ma' kaè, nga' Haikal, andi' kabulâ. Ghi' nyo'on cokop ka'dinto, Ustad. Polana sè kabârâ tako' kamaleman. Ghi' manabi nga' Haikal nèka bâdâ sè èkasarè. Ghi' nga' bulâ nèka kadhibi' tako' ka'dinto. Oh, iyâ, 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 iyâ. Ghi' bulâ nyo'on cokop jhughân, Ustad. Oh, abhâreng, yâ? Oke. Iyâ, iyâ. Ghi' ngèrèng, Ustad. Langsung anu. Iyâ, iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tè-ngatè. Èngghi. Yu, yu. Dan, Dani. Yâ, adâ', Na', Cong. Èngghi. Marè noro' engko', yâ, ziarah ka Asta. Kakè la pakan yâ ajâm ghâllu. Yâ. Èngghi. Yâ, tolè. Dan, Dani, mayu, Cong, mangkat, Cong. Èngghi. Alhamdulillah, èparèngè dâpa' kasta polè. Iyâ, rè, Cong, sabâ' dinna', rè, Cong. Lah, pagella', Tul. Enjâ', Kal, ghi' buruwân. Oh iyâ, maso', Tul. Alhamdulillah. Dâ' iyâ, tè, Kal, rassana bilâ marè entar kasta. Laèn, nyaman, ta' ruwet enga' ri'-bâri'na rowa engko'. Iyâ, dâ' iyâ, Tul. Abâ' rèya sè matennang atè bânnè dhunnya, bânnè arta. Tapè sè matennang ka atè rèya enga' ka ghuru. Dâ' iyâ. Oh, kakè langsung molèya, Kal? Oh iyâ, Tul. Marèn Isya' rè, marèn bâdâ onjhângan. Masya Allah, nyaman deh kan? Iyâ, Tul. Oh iyâ, Tul. Mandhâr katemmona polè, la-bilâ. Iyâ, kan? Mandhâr padâ sukses, yâ, Tul. Amin, amin, amin. Tul. Adâ', yâ, Tul. Oh, iyâ, kan?